Televidentenan di Aruba, Bonaire y Corsou, bon nochi, bon bini den Power News pa awe 20 di april. Esnan siguiendo nos online, saludos. Ami ta Julissa Margarita, bon wak kico tin den noticia pa dia di awe. Den nos titularnan, Sada, fecha pa labrá na december ta acercando. Arubus ta anuncia ruta nobo pa MFA Paradera. Asociacion di Bankeronan, yega na bo propio cas awendia no ta facil. Noticia ta cuminsa awor. Directiva di SADA, Sindicato di Aduana djamarsa nochi reuni cu su miembronan. Un reunion extraordinario mirando cu e fecha cu ta stipula den protocol cu minister na december ultimo ta acercando. Segun presidente di SADA, señor Edward Maduro, mester a presenta na e miembronan e trabou cu ta haci den e grupo di trabou cu a ser instala dor di minister. Maduro ta splica tin cierto cosnan no tabata cana bon y fastioso pa e sindicato. Dokumentonan a wòrdu saká for di e werkgroep. Nan a kai den mannan, nan no a komprondé sierto puntonan i esaki a kousa i krea konsternashon bou di e miembronan, hinkando e bestür di SADA den un posishon un tiki fastioso, ban pone asina, pasobra ta kuminsá krea e pregunta kiko ku ta bezig kuné, dikon nos ta bayendo esaki esaya. Siendo cu por ta tin conan cu nos no a acorda na mesa y a wordo saca como si fuera el a wordo acorda door di bestuur di SADA y akinanan nos a haya ta necesario pa yama un reunion cu caracter di urgencia ora cu e miembronan pa asina por pone tur e carta riba mesa y splica nan den detayes kico tur ta e trabounan cu a wordo haci te cu awor aki. Nos a splica e miembronan extensamente kico ta e document, e nota cu nos a traha den e direccion kico nos deseo ta pa e cuerpo. Tumando nota cu diferente factornan di otro cuerponan por ehempel cu nos a usa y e miembronan a keda satisfecho cu e presentacion. A bin varios pregunta, a bin varios ponencianan dilanti unda cu nos a sa di splica den detayes nos nos standpunt y esaki ta unda cu e miembronan nos a vota, bin na votacion tambe e nota cu nos a laga traha y esaki tambe a wordo acepta bisa unanimamente y mi por bisa cu e miembronan tabata satisfecho ayer anochi cu e explicacion y e direccion cu nos ta bayendo cu e trabounan den e werkgroep akinano. Manera nos tur sa, na 2013 Douane a koppel los for di e departamento di impuesto, pero desde e tempo ey nunca no a yama e werkgroepnan na bida pa cuminsa traha riba e parti di e reorganisatie. Anto esaki a pasa cu te cu na december ultimo cu e miembronan a dicidi pone pia abou pa forsa y cuminsa traha riba e parti kinan pasobra mirando cu nos ta drentando den e aña di eleccion y nos ta wak cu cuatro aña ta bay pasa y nada no a sosode pa nos departamento, solamente cu bo haya un directeur a bin por ehempel, bo a cambia nomber, nos a sali for di bo belastingkantoor. Anto akinan cu januari e trabounan en berdad a cuminsa dus ke men e aña aki ke men dus nos ta e ta trabounan hopi extensivo manera nos a splica nos miembronan ayera ta trabounan cu ta rekeri hopi pero hopi input di nos parti di bestuur pasobra nos ta reuni semanalmente por lo menos dos bia pa siman cu e werkgroep y tambe nos ta reuni un bes den bestuur mes pa bo sa pa traha y trata tur locual ta bin dilanti den e werkgroep y tambe nos tin cu sinta cu nos consultant ke mes e ta ta dianan hopi extensivo di trabou oranan liber di di cu di cada miembro di bestuur cu tin cu duna input y akinan ta caminda cu nos por bisa cu ya e ta hopi trabou y den par di luna nos mester a trabou cu mester a sosode den por ehempel un aña of dos aña nos mester a crop e hinkele den un par di luna. Arubus ta anuncia ruta nobo cu lo sali for di stacion principal direccion MFA Paradera, esaki mirando e demanda grandi pa cu e ruta aki. E ruta aki ta algo cu a wordo crea especialmente pa tur esnan cu ta bini MFA pa haci tur nan transaccionnan. Aki rato señor Hart lo por duna mas informacion di kico tur ta e servicionan cu tin aki nanan na Paradera, cual ta un lugar nobo. Fácil pa bo yega i hasi bo transakshonnan ku bo no mester tarda i warda. Dus, básikamente e ora ei Arubus a krea e liña aki ku lo kuminsá kore tur dia for di shetor i mei meinta. Anto e e ruta básiko ku nos lo kore, nos lo sali for di nos stashon drenta John G. Emanstraat. Na e krusada nos lo bin nòrt kaminda ku bo ta subi e ora ei kaya Ernesto Petronio. Na na e rotonde di La Salle College nos lo bai na man drechi, bin ariba, 30 de La Sallestraat, te na e rotonde di Seru Blanku, kaminda nos lo tuma e kaminda di Seru Blanku te na e rotonde di Paradera i djeinana nos lo bini na man drechi kual lo yega MFA. Ora di bai bek esaki lo ta basikamente e mesun ruta, e uniko diferensha ta ku na altura di Misa di Playa nos lo bai man rechts, koi Koningstraat, te na e rotonde di Paardenbaaistraat i akinan nos lo bin bek Arubus, pasobra ku tin diferente kamindanan ku ta verboden i banda kual ta hasia mas fásil pa nos bai e kaminda di Koningstraat. Nos lo kore kada ora, dus shete ora i mei, ocho ora i mei, nuebe ora i mei, etcetera, etcetera, lo e sigui asina i kada dies promé ku e ora nos lo ta regresando bek pa stashon di Oranjestad. Nos mester bisa ku esaki ta orarionan ku nos a kuminsá na pone. Nos lo analisá esaki durante e promé lunanan i i na momento ku si nos nota ku esakinan lo ta difísil pa logra, nos lo hasi ahustashonnan, pero pa awor aki esaki ta e ruta. Nos por tur hende lo por wak esaki riba nos website ku ta arubus dòt kòm. Nos tin speshalmente un tab trahá ku ta MFA Paradera. Tambe riba nos Facebook page ku ta Arubus NV Aruba. Tambe esaki lo t'ei, dus kualkier kos bo por wak esaki riba nos social media i nos website. Tambe nos lo publiká esaki den tur medio di prensa pa tur hende por wak. Dus basikamente esei ta bira e ruta i e servisio ku nos lo ta dunando pa esaki. Lógikamente nos lo para na kaminda si tin hende ku para nos. Pa por subi y por yega akinan. Dus nos ta spera cu pueblo en general por haci uso dje esaki. Ta un servicio nobo cu nos tin y cu nan por bin MFA Paradera haci nan transaccionnan. Awe ta un dia importante pa nos pasobra nos ta haña un ruta nobo of Arubus a bin cu un ruta nobo cu ta haci e drempel mas abou pa nos clientenan. Nos ta hopi contento cu esaki. Nos sa cu e ta un challenge pa. pa Arubus pa por a logra esakinan y nos ta hopi agradecido pa esaki tambe y nos ta spera asina kinan tambe pa haci e facilidad uno mas placentero pa tur e clientenan den bario y tambe otro becindarionan. Nos tabata tin un par di luna caba of dos par di luna cu nos ta bezig pa nos por proba cater e transporte pa e mas cu tur cos e hendenan di e parti di sociale zaken nos a haña request. Nan lo bai tin mas o menos un 1200 persona ku ta atendé na playa, ku lo bai wòrdu atendé akinan na Paradera. Pa e motibu ei Arubus a bai pone un ruta nobo, kual ta bai kuminsá mañan mainta, si mi no ta ekiboká. Si, òf el a kuminsá awe, sòri. E idea ta dus ku pa nos por transportá mas hopi hende posibel pa akinan, esunnan ku no tin outo òf no tin otro medio di transporte, ku nos por fasilitá esei pasobra no tin un transporte públiko direktamente pa kinan. Kolega Sanino bisa kaba tur lokual mester a bisa parti Arubus i Alton a informá tokante di MFA, lokual nos kier si nos kier a trese un rato dilanti ta ku nos lo bai ta djamar sa wokinan pa nos por duna shen karchi di e smart cardnan por nada. Ke mene shen promé hendenan ku yega lo haya Shen karchi por nada, nan mester por karg'é, rekarg'é pa nan por por kore den bus, pero nan no mester bai paga ni saka potret ni nada, nos ta bai duna un generic card djamarsa awo. Ke mene ora ei nos ta invitá tur hende ku ku ta bai hasi uso, mi ta mas ku tur kos esunnan di sociale zaken, ku lo bai hasi uso, ku ta hendenan di menor entrada, pa por ta presente kinan djamars pa nan por risibí nan karchi. Nos ta pasa un rato pa nos kasnan komersial, ora nos bolbe yega na bo propio kas ta un posibilidat ainda, Asosiacion di Bankeronan ta splika. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express, Express, delivery te na bo porta di cas. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Do it! Delivery te na bo porta di cas. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks. Automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Construccion di cas ta meta di cada persona den nos comunidad. Recientemente Ministerio di Infrastructura, hunto cu su Infra Team, a duna un presentacion na Asociacion di Bankieronan encuanto e plannan cu tin pa duna mas tereno na Aruba. Asociacion di Bankieronan ta splica kico ta e procedura cu nan tin pa un prestamo pa bo yega na bo propio cas. Presenta un mapa di Aruba unda tin mas o menos, mi por acorda cuanto, pero mas o menos mil tereno cu tin posibilidad di duna na hendenan pa nan construi cas. Construccion di e cas ta hopi importante pa un hende, pasobra ora bo tin bo propio cas e ta duna bo un seguransa increibel cu bo tin bo mesun cas. Keme nos a haya esey algo hopi importante pa nos como asociacion di banco, nos tur tur e banconan ta ta presente pa nos scucha kico kico e planesnan ta. E planesnan ta encera ta cu Ora bo bai apliká na dep pa un pida tereno, normalmente e proseso ta bai asina, Bo ta apliká, bo ta haya un opshon, ok, anto e opshon ei ta bisa ku bo mester entregá bo bouplanonan, bo mester entregá un karta di banko ku ta bisa bo finansiamentu ta kla, anto tin algun otro rekisitosnan ku bo tin ku kumpli kuné ku ta mas chikitu, bo ta bai ku bo pakete di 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 kumplimentu ku tur e kondishonnan di e opshon i bo ta haya bo tereno. Ok. Hopi hende no ta haya e karta di banko pasobra nan no ta kualifiká pa e préstamo, pero nan no ta bai bisa gobièrnu mi no kier opshon mas. E opshon ei ta keda seis luna. Despues nan ta bai nan ta pidi un ekstenshon pa un otro seis luna por ehèmpel. Anto nan nan ta hay'el. Nan ta bisa si mi ta trahando ku banko pero banko pidi bou plano, bou plano tarda hopi. Whatever e excuse ta e ta tarda hopi. Den e situashon kinan loke loke e minister i su infra team ta pidi di bankonan ta lo siguiente, si nos por, si nos por entrega un, e persona ta bin serka banko anto e ta apliká pa wak te kuanto e por kualifiká pa haya un préstamo. Pues ku otro palabra, e ta bin anto e ta bisa wak esaki ta loke mi ta gana entre nos dos si ta pareha, esaki ta loke nos gastunan ku nos tin awo kita, paga debi outo, paga koriente, awa, lus, anto esaki ta loke mi ta keda kuné. Ku esaki, kuantu mi por kualifiká pa un préstamo? E no ta un, e no ta un kompromiso di banko, e no ta un, un, un commitment, e ta gewoon, banko ta bis'el, ok, ku basá riba informashon ku bo a duna nos, right, i tin biaha nos ta hasi screening, tin biaha nos no ta hasi screening, Pero basá riba informashon ku bo a duna nos, nos ta willing pa finansiá bo un kas na un balor di mas o ménos konstrukshon di mas o ménos 150.000 florin. Ku e karta ei e ta bai, anto ya e e opsi ei ta bai mas lihé e ora. Pasobra e ta entregá e karta, e karta ei ta bisa e ora okey, basá riba e karta aki i e bouwplannan di bo ta traha un kas di 125 metro kuadrá, nos ta willing pa duna bo e tereno. Esei ta e ke mi ta e ta pa fasilitá pa asina bo no haya hopi hende ta bai apliká i tòg nan no por duna hopi tereno pasobra e hende no ta kualifiká pa un préstamo. Awor mi ta sinti ku minister papia di gruponan di menos rekurso ku tin kisas un salario mínimo. Bankonan por hasi algu òf esaki ta bira poko difísil pa bosonan? Wak, nos ta nos ta evaluá tur aplikashon ku bin, right? Awor si un persona ta gana un salario mínimo, normalmente e tin ku bai buska sea un biba serka su hendenan, right? Te ora e por spaar, pero tambe ta difícil pa pasá bo di un salario mínimo. Of e tin ku bai buska un kas popular, un kas nan nan ta yama antes di di pueblo, kas di RCCAnan. Anto einan nan ta haya nan un huur mas abou of asta si akaso tin finansiamentu nan por finansi'el pa mas pa akomodá nan, right? Pero pa banko ya nos ta trata di handle tur kliente ku bin, ok, pero si bo tin minimum loan y ta bo so ta esun cu ta gana e minimum loan ta mas dificil. Hopi biaha na Aruba dos hende, un pareha ta aplica pa un prestamo. Pasobra e salaris hunto ta bira mas hopi y ya nos tur sa cu na Aruba construccion ta caro, biba na Aruba ta caro. Ke men construccion pa vierkante meter na Aruba ta hopi caro compara si bo coy e otro islanan den nos vecindario, den Corsou por ehempel. Aña pasá a presentá vários kaso den prensa manera por ehèmpel Baby Luna i e kaso Coleman ku a haya basta atenshon den nos komunidat. E pregunta ta keda si inspeksie a sigui investigá e kasonan aki i na kiko esaki lo agregá pa kasonan den futuro. Toevallig nomar dos kaso spesífiko ku no ta tin nada aber ku inspeksie, dor ku e uno ta ta tin un diskushon ku e kaso di e baby, Ku bo nombra, unda ku ta tin un disputa entre AZV i e kliente, unda e kliente ta eksihí un sierto tratamentu òf un sierto pakete, ku AZV ta bisa no, pero nos no ta bai otorg'é pasobra e no ta klòp. Pues e ta disputa ku a anda i nan ta den bon diálogo ku otro CT ainda i nan ta buskando wak si nan por haya otro na mitá kaminda. Pero esei mi ta laga geparkeer te nan, esei ta un disputa ku ta andando entre AZV i e kliente. Den e kaso di meneer Coleman ta algu ful. Fo'i man eigenlijk di inspectie tambe paso zij ta un un ciudadano cu a kies di tuma un riesgo di bay riba su mes na un pais. Anto en e pais na Colombia nan tin diferente soort di protocol. Nan no tin e manera nos cu standaard un hende fayece ta bay den un koelcel. Eynan nan ta hopi normal cu e curpa ta keda gewoon den un ban yama lijkenhuis. I dor ku nan ta dera asina lihé ku no nunka ta sa tin problem, pero basikamente kasi no tin niun koelcel na niun hospital. Anto esei ta pasa ora hendenan ta tuma sierto riesgo. E ta un kaso hopi lamentable. Nos a purba di yuda mas hopi posibel, pero esei tampoko no ta un kaso pa inspeksie. Pero mi mester bisa si ku e inspeksie ta trahando. Y e ta trahando proactivo, nan ta bay tin, nan tin algun caso caba cu nan lo bay presenta na prensa na su debido momento, na un manera profesional, fo'i di minister, osea ami tin no di, ami ta inspectie. Inspectie tin nan, ami ta dialoga cu inspectie, tur siman mi tin mi gespreknan cu inspecteur. Pero mi mester bisa e casonan foral cu ta pafó ta bay ta dificil. Hulanda tin e mesun problema, so Hulanda, Boneiro, entre otro, ta cay bou maneho directo awoki di Hulanda. E inspectie di Hulanda a cabi bay Bonaire, sorry, Colombia, unda cu nos ta bay cera, of nan ta bay cera un un pacto cu inspectie di Colombia, pa ora tin casonan lamentable of casonan cu nos ta bisa cu kisas algo bay fout na Colombia, mirando cu eynan ta nos partner mas grandi cu nos ta cumpra cuido pafor di Aruba, cu nos por tin e posibilidad di, como bisa, investiga e caso Einan. Awor ku esei no ta e kaso, nos no tin niun base hurídiko i no tin e samenwerking tampoko. I nos a palabrá kaba ku Inspectie Hulanda ku nos ta lift mee ku e kombenio ei. Dus e ta bai tarda un tiki pa yega na e kombenio, pasobra no lubidá esaki ta un kombenio na nivel di pais pa pais, pero mi ta kier ku e ta bai logra, anto mi ta kier esei lo agregá supstansialmente ku ora bin un keho di un kliente ku a bai Colombia, ku nan ta kere ku algu no a bai bon, Ku era nos por bisa nos inspectie tuma ku inspectie Hulanda plus ku inspectie Hulanda bai Colombia pa investiga e kaso pa wak si berdad algo no bai bon i si no bai bon ki paso ta wòrdu tuma e ora. Dikon mi a menshoná inspektie? Pasobra bo tin hopi kritikanan tambe ku a bin riba otro kasonan. Anto e pregunta ta si inspektie por a biaha bai Colombia wak si di bèrdat e situashon ta manera hende ta bisa òf e ta un invento òf si AZV mete ku esei, p'esei mi a hasi e pregunta di inspektie. Sí. ACV ta hasi sierto investigashon, pero ACV no por hasi investigashon na nivel di un inspektor, pasobra nan no tin, esei no ta nan trabou i nan no tin e bevoegdheid ni e bekwaamheid. Ta inspectie mester esei. Dus, manera mi a spliká bo, esei ta bai bin, nos ta trahando duru via Inspectie Hulanda, nos ta trahando pa bin un kombenio pa nos por tin e posibilidat pa hasié na e momento ku e no ta posibel. E úniko ku AZV ta investigá, na e momento bin un keho, kualke keho by the way ku yega ska mi persona, di biaha ta bai ska AZV, na e direkteur, I mi ta pidié investig'é. I nan ta manda puntra, pero tei nan nan forsa ta, legalmente. Mi mester bisa tambe si, importante i ta bon ku bo ta puntra mi, ta ku ta bai bin e meldpunt. Nos manera nos a bisa, nos ta trahando riba dje, nos nos ta buskando e personal awoki pa bai forma e meldpunt. E meldpunt ta unda ku si bo no sa unda, si bo tin un keho di salubridat, bo no sa ki pasa kuné òf na unda pa bai, bo ta meld bo mes na e meldpunt. Anto e meldpunt ta bai zòrg e ora pa buska e kaminda korekto. Dus nan ta duna bo e direkshon korekto ku bo mester kana ku bo keho. I nan ta monitorea, no? So nan ta follow up si ku bèrdat algu a wòrdu hasi ku bo keho. So awoki nos tin e gevoel ku tin bèrdat tin hopi keho i hopi di e kehonan nuebe di dies hopi biaha ta paso algu bai no a bai bon den komunikashon. So esei ta e realidat. Pero tòg bo mester duna atenshon n'e keho. Mi ta kere si bo bai esei pueblo lo ta hopi mas kontento ku bèrdat nan kehonan ta haya un kaminda. Mi ta kere esei ta bai te trabou di meldpunt e ora. Nos ta pasa pa un break kòrtiku aki rato Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Do It Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express, Express. Delivery te na bo porta di cas. Do it, do it, do it. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servisio! Do it! Delivery te na bo porta di cas. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Deseando bo un bon y feliz anochi, ami ta Greg Cruz, esaki di Informenan Deportivo pa awe. Patrick Groters ta pone Aruba su nomber na halto durante evento di Carifta na Bahamas. Annabel van Westerop ta sali na di dos lugar den e prome competencia di aña di kiteboarding. Taishana Saraus un biaha mas ta sobresalí den bowling colegial na Merca. Signarf Loopstok ta conecta su prome homerun di temporada cu su ekipo Lunchburg. Patrick Grootes ta pone Aruba su nomber na halto ganando varios medaya di oro y diferente record nobo di Carifta y Aruba cu un tempo di dos 04 69 den doshen estilo combina ta di bisa cu Patrick a conquista cuatro medaya di oro, uno di plata y ta pone tres record durante di evento di Carifta na Bahamas. Un pabia na Patrick Grootes cu sigur sigur Bahamas a bay bon p'e. And congratulations, gentlemen, 15 to 17 in the 200 meter backstroke, and our new record holder, Patrick Brothers. Annabel van Westerop ta ricibi su premio despues di sali di dos lugar den e competencia di aña den e WK Kiteboarding World Cup 2017 na Francia. Sportzone Aruba, Power Sports ta manda palabranan di pabien na Annabel y cu e tremendo logro aki y asina caba ba yega na e di dos lugar. Ban traha duro pa yega na e prome lugar. Un pabien na Annabel un biaha mas cu a haci un tremendo trabou aya na Francia. Taishana Serraus un biaha mas a sobresalí den bowling colegial na Merca y ta wòrdu eligí pa di tres biaha consecutivo den e Second Team All-American. Masha pabien Taishana, Sportzone Aruba, Power Sports y Aruba completo ta sumamente orguyoso di bo. E bolichera Taishana Serraus un biaha mas ta sobresalí aya na Merca. Pa loke ta trata noticia deportivo internacional nos ta bay cu Signar Loopstok, un pelotero firma cu e organisacion di Cleveland Indians ta hungando e temporada aki cu e ekipo di Lynchburg. Y ya caba apenas temporada 2007 a inicia y Loopstok ta conecta su prome home run di temporada. Sigui asina Signar, bo ta riba un super bon caminda y ohala cu pronto nos por wak bo tambe den Major League Baseball. and everything. So uh, want to have that professionally done, and then it's just. Uh, Loopstock to left, back Spingola, it is gone. Sicknarf Loopstock. A solo home run, and Lynchburg ahead 4 to 1 here in the top of the fifth inning. Maples back to work. Right when the wind dies down. Yeah, right. The wind was blowing in here, and Loopstock will walk right by that piece of art you did. Esaki tur pa loke ta trata deporte awenochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Do It Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express, Express. Delivery te na bo porta di cas. Do it, do it, do it. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servisio! Do It! Delivery te na bo porta di cas. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Recientemente, Pension Fund Tourism Sector Aruba a cumpli 25 aña di existencia. Segun director ehecutivo Sana Barut, 25 aña ta un logro grandi y ta un reto hopi positivo. Mas importante ta cu e fondo ta traha di tal forma cu tur participante tin nan pensioen sigura. Dor di e metode ku nos ta invest nos plaka den. Nos ta usa un sistema hopi konservativo, manera bo sa ta plaka di nos miembronan. Nos tin nos transparensia total pa nos miembronan, nos board ta persoonlijk aansprakelijk. Dus bo tin ku ta hopi Kouteloso kon bo ta traha ku e plaka di e miembronan. A 2012 ora ku e lei di penshun a drenta na vigor nos a haña 2000 miembro mas. Pero nos ta kresiendo steady i a kaba nos ta tin e trend di ta kresiendo mil, 2000 partisipante pa aña. Ya, dor ku el a bira obligashon eigenlijk Komo empleador òf empleado bo no tin un choice pa bisa mi no ke ta den. E ta lei bo doño di trabou mester hinka bo den un pensioenplan. Numa anos na PFTSA nos ta mará solamente pa e sektor turístiko. I sektor turístiko ta definí segun CBS su ISAC list. E ta unu bastante amplio. Lokual nos ke hasi ta make sure ku nos partisipantenan, nos miembronan ta komprondé Kiko nan ta haña di penshon? Pasobra nos ta bin realisá ku tin hopi hende ku no ta sta erbij stil ku lokual nan ta bai haña no ta lokual nan ta verwagt. Oké. Tin un misinterpretatie enanan pasobra nan no ta tene kuenta ku mas lat bo kuminsá ku bo penshun, dus mas haltu e edat, ménos plaka bo ta haña ora di penshun. Simplemente pasobra e periodo ku bo a spar ta ménos. I awor ki hendenan tin gewoon nan ta pensa, ah, bo sa kiko ora mi bai ku penshun? Nan ta pensa automaticamente mi ta end up cu 70 por ciento di mi salario. Pero terwijl esey no ta e caso. E sistema di di pensioen cu nos tin, cu ley, eigenlijk ta ley tambe ta e defined contribution, e ta basa eigenlijk locual cu abo hinca, locual abo spaar, di esey bo ta bay haya bo pensioen. Awor ki e minimum ta 6 por ciento y e maximum ta 25 por ciento segun ley. E tres, e 6 por ciento, 3 por ciento empleado ta paga i 3 por ciento doño di trabou. Lokual nos ke purba yega na dje ta pa make sure òf purba pa e miembronan tambe por match òf at least di yega na un 9 por ciento, na un 10 por ciento, pasobra e ora ei nan ta haña mas mas plaka. Riba nos website bo tin e kalkulashon kaminda bo por bai i hinka bo salario i pone bo 6 por ciento bo ta haña un uitkomst kiko bo penshun ta. bo pone 1% èkstra, bo ta wak e un e 1% ei ki diferensia ta hasi. Tres faktor ku ta importante pa e kalkulashon di penshun ta lógikamente e edat, e kontribushon ku tin, e porsentahe i e periodo. Dus esei ta esei ta e puntonan ku bo tin ku wak. Dus e ta e no ta un faktor riba su mes, e ta tur tres. I lógikamente mas lat bo kuminsá ménos plaka bo ta haña. E PFTSA awor ki su meta ta pa konsientisá su miembronan, at least su miembronan, ku si bo kier haña mas plaka di penshun, bo mester spar mas. Bo no por rely solamente riba lokual ku lo bo haña di gobièrnu. Den reunion ku Kámara di Komersio a tene resientemente ku Minister di Hustisia Arthur Dowers a interkambiá riba hopi tema spesialmente kriminalidat. Algu di lamentá ku den e atrakonan di último tempu vários di nan ta hóbennan arubiano, segun presidente di KVK, señor Ernst Mohamed. Nos a pidi Minister Dowers e reunion aki pa nos comerciantenan, pa nos miembronan y nan a cumpli y mi tin cu bisa felizmente cu hopi di nos miembronan a participa. Berdad cu hopi informacion a wordo intercambia y nos falta, semper falta, nunca ta perfecto paso criminalidad na Aruba semper toch ta un issue. Locual ta importante si cu e comunicacion entre e diferente miembronan, entre nos miembronan y awor Korps Politie, a wordo intercambia varios idea cu awoki por toch actua un tiki mas riba esaki. Mi ta contento tambe cu Korps Politie a dicidi di di tene nan mes disponibel pa cualke informacion cu calke, mi ta bisa awoki publicamente trobe, cu si tin calke miembro den nos den nos comunidad cu mester ayudo advis di polis, gratuitamente nan lo bin y duna e informacion y esey a haña hopi bon. Hopi Arubiano ta ta involucra den locual nan a mustra nos cu ta atraconan. Esey ta algo di lamenta y tin hopi Arubiano cu ta yuda esnan cu ta comete atraconan den exterior tambe. Esey tambe ta un punto cu ta di lamenta. Y esey nos ta spera cu nos y ya e comerciantenan awendia ta wordo atraca hopi y pesey tambe nos ta trece punto ey dilanti cu con nos comerciante por defende nan mes y atrobe e polisnan a of e comisario di polis a duna su su di su experiencia cu si calke empresario mester ayudo pa wak con pa defende nan propiedad nan lo haci esaki gratuitamente. Pero e ta lamentá ku nos ta lamentá ku tòg tin hopi i hopi mucha yòn i edatnan ta bira tur aña mas i mas yòn. Mi ta spera ku e par di programanan ku nos ta organisando ku nos por a wak ayera òf antayera credits na Aruba pa yuda entrepreneurs òf muchanan hóben i nos tin entrepreneurs hóben riba nos bord ku ta bai traha riba e edatnan pa nan por Cambia nan actitud di malo pa haci algo bon pa bo mes. Y si bo mester ayudo, nos di Kamfer Koophandel tey pa cana ful e caminda cu bo pa duna bo e ayudansa ey. Ke men pa e hubentud tin solucion y e solucion no mester ta crimen directamente. Mayoria edificio den San Nicolas tin su doño, pero hopi di edificionan aki ta cerá y poco poco ta bay atras. Den un situacion asina no por haci mucho cos, segun presidente di San Nicolas Business Association. Pero si el a ser acerca pa personanan hoben cu tin hopi interes pa negoshi den San Nicolas. Lamentablemente mayoria di edificionan cu ta na San Nicolas ta nan tin nan doñonan pa hopi añas of mayoria ta eigendoms anto bo no por dicidi pa e personanan aki cu mayoria di nan, pa mi no bisa nos, ta den un edad caba unda cu bo sa ya bo ta den retirement y bo ta wak cu e cos no ta mehorando na San Nicolas y ta yega e momento cu bo ta bibando bo bida na e e e e halturanan aki. Sin embargo mi mester bisa, nos a worde approach pa diferente famianan mas yong, un generacion nobo. Pero e generacion nobo aki ta wardando e reactie, mi mester bisa, di gobierno pa nan por tambe aporta yen di idea, yen di idea pa negoshinan positivo. Ami ta wak e hopi bon loke nan ta trece dilanti. Tin biaha te surprise di tende di di diferente. Muchanan, muchanan no, pero ya caba adultonan cu kier bira entrepreneur kinan na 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 San Nicolas y cu ta nan ta bin di e generacion ey cu ta doño di e edificionan aki. Loke mi ke bisa ta cu mi ta pensa cu si nos haya nos fiscal zone cu cada biaha nos ta wak e manera un poco mas distante, si nos wak un poco mas di di enfasis di gobierno pa promote loke ta e parti comercial di San Nicolas, Nos ta bai haya un generashon nobo ku ta bai trese kambionan i ku esaki ta bai trese kambionan físiko den loke ta e strukturanan ku ta na San Nicolas. E mester ta un kombinashon, unda ku no nesesariamente gobièrnu ta e motor prinsipal, pero e gobièrnu mester ta open i e gobièrnu mester ta sinsero i e gobièrnu mester tei pa ora ku tin Cualkier plan positivo cu ke wordo desaroya pa e sector priva. Te men e fiscalcion ta e co mas importante oki pa e movicionnan cuminsa San Nicolas. Ami ta pensa cu no ta e e e big solution, e no ta e e e solucion cu ta bay cambia tur cos, no. Ami ta pensa cu e ta un gran parti di e cambionan inmediato pa loke ta e sector di pariba di brug. Nos ta pasa pa algun bon mensahe comercial ora nos bolbe nos seccion di noticia internacional. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Do It Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di cuarenta i ocho ora delivery te na bo cas. Express, Express. Delivery te na bo porta di cas. Do it, do it, do it. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Doet! Delivery te na bo porta di cas. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Despues di atake kímiko na Siria, awor e grupo di reskate The White Helmets ta yudando i mustrando muchanan kiko pa hasi na momento di un atake. Bon bini na les di arma kímiko. E muchanan sirio aki ta siñando kon pa protehé nan mes. Nos ta pone un napkin riba dje pa dies minüt, muhá ku awa i habon. E tim di White Helmets a lansa un workshop pa siña muchanan pa evitá clusterbom i kon pa deal ku e aftermath di e bombardeo. Nos ta siña nan kon pa identifiká armanan kímiko, mustra nan kon pa prevení e efekto i kon pa rekuperá di e efektonan. E klas ta bin solamente simannan despues di e atake di sarin gas ariba un pueblo apoderá pa e rebeldenan i a mata por lo ménos shen persona, inkluyendo por lo ménos djesun mucha. Nos tin un kampaña di sensibilisashon pa nos muchanan i nos futuro generashon. Televidentenan, esnan mirando nos online, un biaha mas bonochi y danki pa e sintonia. Esaki tabata tur pa awe, 20 di april. Ami ta Julissa Margarita, cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e camino corecto. Te otro biaha.